Ndikulandireni kulikonse kumene mungakhale nthawi ino ndipo kuchokera kuno ku Times Television, TTV, Times 360 Malawi, Facebook page komanso Times Radio. Tafikanso ndi program ina ya Times Exclusive. Program imene timakhala tikucheza ndi anthu osiyanasiyana amene ali ndi nkhani zoti auze Amalawi. Program imeneyi imatifika ndi thandizo lochokera ku Rainbow Paints ndipo dzina langa ndine Wonder Msisia. Khalani pompo. They say blood is thicker than water. Reality tells us that even family lets one down sometimes. We still have to face the harsh weather as individuals. We say Rainbow Weather Shield paint is thicker than blood. The paint endures the hottest of days, the heaviest of rains, the dustiest of seasons, and the windiest of nights. Not even the toughest molds can stand this hero of a paint. Rainbow Weather Shield, family and true friend that sees no weather. Rainbow Paints, peace of mind, part of the deal. Kupitilira ndi program yathu kuchokera kuno ku Amaryllis Hotel mu mzinda wa Blantyre. Ndati sopano ndikuoneseni alendo athu. Alendo athu ndi Honorable Ulemu Msungama amene ndi nduna yoona za chinyamata ndi za masewero komanso ndi phungu wa nyumba ya malamulo Lilongwe City South East. Yes. Ndakulandirani Honorable. Ndathokoza Wandra. Ndithokoze kuti nditakupemphani kuti ticheze mu program iyi munandivomera. Zomwambiri. Now, kucheza kwathu tiyambe ndi kuti inuyo ndi bwana wathu. Faineso ndi wachinyamata, sichoncho? Yeah, so. Ndikuoneka chonjete. Iko basi. Fana nganzathu munapeza ka formula ifesi nakapeza be komabe ndine wachinyamata. Alright. Achinyamata mziko muno alipo ambiri kutengera ndi chiwerengero cha enawa. Komanso ndamene amakumana ndi mavuto ambiri mziko muno. Ona kuti mavuto awa achinyamata ali mmene momo. Inuyo ndi nduna yathu nanso ndine wachinyamata. Bwana wathu. Kodi mutipitisa kuti achinyamata mukaonera mavuto amene tokumana nawo kumati kodi aminister athu akagona akazuka kumalingalira kuti achinyamata mziko muno ndokafika nawo pati? Zonadi Wanda, poyamba ndithokoze kunena kuti munandiyitana pa program imeneyi kuti tikhoza kucheza. Mwachindunji kapenanso mwachidule pafunso limene mwafunsapo ndigwizane nawe kunena kuti chiwerengero cha dziko la Malawi ochuluka ambiri ndi achinyamata. Ndambiri kwa basa achinyamata. Ndifake pa chizungu pa jamati Malawi is a youth nation. Sonyezo kuti tsogolo lathu la dziko lino ndilowala ndithu chifukwa ochuluka ambiri mdziko lino la Malawi ndi achinyamata. Anyamata amenewa kuti tiwatengera kuti cholinga chathu ndi chani ndipo tikutani. Ndinene choncho kunena kuti cholinga chathu ndichionetsetsa kunena kuti achinyamata athu mdziko muno akhale ndi zochita zowathandizira pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Poyamba nkhani ya maphunziro. Ngati boma cholinga chathu ndikuonetsetsa kunena kuti achinyamata adaphunzira. Ndiye kuti imeneyo ndi nkhani ina. Ndiye palino level imene imakhala ngati yovutirapo kwambiri. Imene anyamata aphunzira komanso ndikambapo za anyamata amene sanaphunzire. Fosi wosero Amene amapita school. Yes. Anyamata amene aphunzira akumamaliza masukulu awo. Akamaliza school nkhani kumakhala zonena kuti kodi ntchito ndiyamba liti. School ndinamaliza ndithu. Chabwino business capital ndipeza kuti chifukwa chonena kuti anyamata amene wawa nambala yawo ikamachuluka kwambiri akamamaliza masukulu awo ndikumangopezana. Ena amene aphunzira chaka chatha, chaka chino, chaka chamawa azingopezana pamene paja akukhala ambiri kwa basi ndi zikhala ngati tsogolo lake likhala ngati lovutirako pang'ono. Komano chiyembekezo chilipo komanso ngati nduna wathu sitikukhala chete chabe. Ifeyo ngati nduna number 1 tikuonetsetsa kunena kuti pozindikira unena kuti sali yesa amene akuzolembedwa ntchito. Izozo ndi tinene chilungamo. Tikambe nkhani ya mabusiness mwachitsanzo kapena entrepreneurship. Anyamata aphunzire ntchito za manja kuchokera mu ntchito za manja zija alembeso anzawo.
ma programs amenewo ife office kwathu tili nawo pamenepo panduna pamene mwakambapo chifukwa chokuti timatha tonse kuzindikira mavuto amene tili nawo koma chimene ndakhala ndikuonapo mbuyo monsemo ndokuti mwina timasiyana kuti tiachita address bwanji komanso msanga bwanji mukupereka chisanzo kuti chaka ndi chaka achinyamata kuchokera masukulu osiyanasiyana akumaliza ndithu kumalowa mu gulu lofuna kuyang'ana ntchito mukambapo za mabizinesi kuti tufuna titapambanga mabizinesi kaya mabizinesi amene wazitenga aziyambisa achinyamata akuzera ku maloni amene mwina bungwe la nifi libereke tuti tikakhala changu choti tipange zimenezizi honorable unemployment ikukhuza kwambiri achinyamata ali ndi zonse zowayenereza ntchito palibepo chabwino mwina tenti apange mbawa achinyamata wa entrepreneurship ayambe tiapase ngongole kuti akakhala wema pawo athaso kulembana anzawo onse chidwi chimene chichi changu choti mwina unduna wanu ukankhe onesese kuti ineyo ngati honorable Msungama akuluakulu here is my time frame tentigwire ntchito tithamangise ndifuna tizifika apa Wanda unandidula ndimafuna ndipitirize chifukwa achinyamata ajandani oti ali magawo osiyanasiyana pali ena onena kuti old school sanapange koma kaluso ka ntchito za manja linako anyamata majasiti nasiye ngati boma tili ndi program yathu imene tikuwaphunzitsa anyamata amene aja kuma technical schools kuwaphunzitsa ntchito zimene amazidziwa kale koma kuti akhale ndi ukadaulo okwanira kuti azitha kugwira ntchito zoti wina aliyense akhoza kuyamika komanso kuchokera mwa iwo aja athe kulemba ena ntchito zimenezo zoti kupanga panopa tili ndi ma technical schools ambiri amene nawo koma ena amene tayamba kumanga posachedwa apa chaka chatha chomwechi tayamba chaka chatha chomwechi ndiunena pano ikamafika mwezi wa Oktoba ndiye sandu amawawo tikhale tikumaliza kuna Minjiwa ku Palombe tili ndi project ku Kalonga Ngara tili ndi kumbandira Kotakota tili ndi kuneno cholinga chathu ndichonena kuti ngakhale anyamata amene alibe luso limeneli akapeza mwayo kaphunzira kumene kucha akamamaliza maphunziro awo akamaliza amene ajawa tikuwapatsa ijo timati startup capital kuwapatsapo kampamba kuti ayambire business ayambire ntchito zawo zichaphunzira zamanja zija chifukwa iwo aja alembaso ali ndi kuthekera kuolemba anthu enanso ntchito zimenezi ndizokuti mufuna ziyambe zimene zinayamba kuti anthu amati akamaliza amalandira ka startup capital kameneka zimenezi zinayamba tinayamba kale ndithu panopa ndikhulupirira ndithu kuti taphunzitsa anyamata ngati amene okwanira 3000 kulandiranso kampamba kuti ayamba kuthamanga ena mwa iwowo nambala ndithu yabwino ndithu alandirapo ndi ma startup capital kuti ayamba mabizinesi amenewa ende zimenezo tikuchita dziko lonse la Malawi chabwino nawo nkhani ya anyamata amene akufuna mpamba kapena kuchokera ku nifi nkhani imeneyo ndikhoza kutsimikizira pano mtundu wonse wa Malawi kunena kuti mmene timayamba panalibe mavuto tina osalephera koma ndunena pano nifiyo yagwira nsewu pati kwa nduna yagwira nsewu pati chifukwa chokuti ndikuzena nduna mawana ali mkamwa nifi sinagwire nsewu achinyamata ambiri aulephera kukatenga loni ku nifi zina mwa zimene amapempha kuti apitise kumene kwati ukhale ndi galimoto ukhale ndi plot munthu wa galimoto ndi plot ungamakafunisa ukatenga ngongole ya nifiso onalapo so zikhala ngati mwangochita target certain group mwachinyamatawo amene ali magalimoto maplot amene alibe kalikonse aja angofuna kukangogula chometera kandi mashopu athu umwe kuti ambe Wanda ndikuchitira umboni pamene popo nakupatsa mpata kuti uyankhule ndilole ndiyankhulepo nanena kuti poyambirira paja kunali mavuto amene anthu amavutika nawo kutenga ngongole kwambiri poyambirira ndalama zimene zinali ku nifi zine zokwanira pano ndikhoza kukatsimikizira mtundu wa Malawi kuti posachedwa apa kwapita ndalama kumene kuja almost apafupi 10 billion and 10 billion ikugawira dziko lonse la Malawi mukangana za qualification amene akufuna kuti atenge anyamata amene wapereke panopa zambiri mwa izo zoti ambiri akukwanitsa mwachitsanzo anyamata alipo 10 afuna titenge ngongole ma conditions amene ayikira pene pajapa kodi atsogolere kulimene ndi ndani secretary wake ndi ndani mufuna ndalama zingati chifukwa pali pena kungotchulapo ndalama zonera zoti ndizosatheka kuti munthu atenge ndalama zochuluka kwambiri akapangire business pamene business plan iyo alibe
ndiye amathandizidwa kuti mwina ngakupangiri woti panopa anifi asanampatse munthu ndrama akuaphunzitsa osati kamodzi koma kawiri. Komanso tachionanso ngati boma kunena kuti tikuyenera tionjezerepo soluso lina imene ikhoza kukhala ngati financial literacy. Chifukwa ambiri amene akutenga ndrama plani yeniyeni yoti apangire ndrama zija akhoza kupanga nazo chani alibe. Tsono munthu ngati kutenga ndrama koma sudziwa chenicheni imene ukufuna kuchita pamene popo pali vuto. Ndifukwa chake bungwe limene gulu limene la NIFI likuonetsetsa kunena kuti munthu amene akutenga ngongole, gulu limene akutenga ngongole liyambeke laphunzitsidwa osati kamodzi koma kawiri. Akaphunzitsidwa ndiye kuti pamakhala ngati anthu ajali ndi kumvetsetsa kwa chinthu chimene akufuna kupanga. Chifukwa kuphunzira kumene kuja muli zinthu zambiri zimene akuaphunzitsa kunena kuti mutapanda kuti mukapanda kubweza ngongole chichitike ndichi. Komanso business ngati mupanga yakuti kodi ma risk amene alipo ku business ameneyo ndi ati. Zinthu ngati zimene zonso akuphunzitsidwa momveka bwino ndi cholinga chonena kuti akayamba business ija athe kuyikwaniritsa bwinobwino ndi mmene iwo akufunira kuti pamapeto pake azitha kupeza kanga chepe komanso kumabwezanso ngongole ija cholinga chake enanso akapindule pa ngongole imeneyi. Aona nkhani zathu ndi zambiri tiziyenda mothamangisana ndi nthawi mwina kumalizisa pa nkhani imeneyi. Pempho lina limene achinyamata amatha kutifunsa kuti mukazakumana nawo nanga simwina sini munthu wophweka ndikupezani kuoneka zophweka chonchi ineyo ndakupezani chonchi koma achinyamata ambiri kunjaku amafuna atapeza opportunity imeneyi ndi amakhala kuti tumizira mauthenga kuti muwafunse aonapo kuti pamakhala consultation kuti tufuna tikupangire ndi chinthu achinyamata tizikufuna tizikuongozana azimayi ndi achinyamata kuti amatikhazika pasi nkutifunsa kuti tingakhale bwanji tigwire limodzi chifukwa sometimes imene mazaoneka ngati kuti ganizo ndi labwino koma mwina chifukwa consultation mwina sitinayimalize bwino lomwe yasiya magaps mwanena kuti zina mwaziphunzira mukakonza komano pempho linali limenelo going forward kuti mwina tizithabe kukhala wachinyamata aja nkwamvesesa kuti solution imene tikuwapasayo izichita address manidzi awo aja than ife mwina kukhala mu office ndikungoganiza ndikuchita implement chifukwa chokuti nanga sitinalowa nazo mklasi zinthuzi. Wanda ndikuyankhe motere kunena kuti boma latonse pasi pa president athu Dr. Lazarus Magafe Chakwera ndi boma lokumva mavuto a anthu. Ndiudziwa tena akhoza kutengapo zikhoza kuwavuta kuti amvetsetse koma chimene ndifuna ndiuze zimwanena basi. Nditapita ulendo wina ineyo ku NIFI wine ndena nangonyama kuchoka ku office kwanga chifukwa anyamata ambiri amabwera ku office kwanga amandiyimbira mafoni pali vuto lakuti olemekezeka tithandizeni motere sizikugwera inu ndamene mulimira ngati wachinyamata ndiye kuti ine ilipo nthawi yoti even ku NIFI marecords amene walipo ndinanyamuka kungopita pafuso kuti anyamata akudandaula izi zinthu zina zimene mukunena ndizoti sizitheka zimene kunena basi ndi zina mwa izo zimene ngakhale aku NIFI akulandira pafupifupi tsiku lilonse mavuto amene akumanawo aja akamalandira zimene anthu akudandaula akumazitenga ndi kukakhala pasi ndi kukambirana nkunena kuti kodi upita chitsogolo tipange bwanji zimene zonse akusintha pafupifupi. Napeka chitsanzo pambira paja kunena kuti tikuyang'ana mbali imodzi kuti kodi NIFI kulephera pati koma sitinayang'ane mbali imene achinyamata akulephera. Ndapeka chitsanzo pano kuti munthu sunapange ku business iliyonse ufuna ukapanga business ya minibus. Business ya minibus mwachitsanzo ndikuze atha kupanga minibus ndikupanga ndikumapita pansewu mwina ndalama amene azipeza kumakayika ku banki masiku lilonse ndi 20,000. Wanda nena kumanako ndi munthu anthu pa garage penipeni ku Malangalanga akugulitsa manachesi. Ndinaona kuti pa garage ndine ndemwe ndinagula manachesi aja tinamaliza pompacha anathera pompo ndinamwitana nafusa kodi business mumbangayi mayi capital wanu ndizingati zimana ndi ankhanado zoti ndi 5,000 kwacha ndi maoda manachesi wa kuseri kwansika komweko kwa lilongweyo 5,000 kwacha ndi ndikahaoda amene wawa ndi mapuputa bwinobwino dzuwa likangotilamba kukwera ndi mamba kuyenda malonga ndi magarage ano ndi mapita uko ndipo ndunena pano pa lomene tikuyankhula pano ayina apanga business imeneyo ndi nafuso zimakutengera nthawi itali bwanji kuti mumalize kugulitsa manachesiwa mwachitsanzo ati kamafika fili koloko ndimakhanda maliza ndiye mukati mwamaliza mumakhala kuti mukachotsapo 5,000 ija munayika ngati mpamba imene mumakhala nayo pathumba liyani anandizoso 5,000 that's 100%. Mwachitsanzo zungotanthauza zonena kuti wina wake atakhala ndi ukadaulo onena kuti ineyo
ndizipanga managers mwachitsanzo it's a seasonal business business zoti ichitika lero mwina mawa akukha kulibeko komanso kubwera ikhaso season inaso imene yamango kandi yani ndiye ndikagulitsa munthu uchatatu akagulitsa walemba ndithu anthu ake kuti iwe mudzi ndigulitsira zimene sisi ndipo kogulitsa managers kandi yani ndedza ndi all season anthu amagulitsa ndedza timaona kumpira ine nimagula mpira kupita kumbewu kugula anyamata kumalandaso tumusewu vuto limene limakhalapo Wanda ndionena kuti anthu afuna business yoti azidziwika ndine bwana ine ndi big zimenezo zimene zikutibweteka kwambiri ndikulakwa business uzikhala big iyayi big ukhalapo koma mwafunso kuti aliyense amene anakhala big achokera kuti ndeti kunena kuti business ya minibus ikumpatsa munthu 20,000 pa tsiku koma weya nteya yake siyamasewera business yokulitsa managers ikumpatsa 100% profit imene ili 5,000 ngati wagula 10,000 akuzopanga so 10,000 ngati sizigulitsa managers ayi ndikangopeka mwachitsanzo pali zambiri zimene tikhoza kupanga iyi ina chitsanzo chabe ndiye muone kunena kuti pamene pajani pafunika kuti munthu akhale very innovative aganize kuti nditopanga chani amweni kunja kuno anthu ena akudandaula ena akulira ena sana katengolo ndrama kunifi akupanga mabusiness anayamba ndithu anabwereka ndithu mwinaso ndrama ndizi ma interest zambimbiri zosakhala bwino zimene ife ngati boma city malimbikitsa zimenezo koma tunena pano ataona kuthekera kwa business imene ilipo akuchita bwino chabwino mizina nenera kuti onapo pepani tizithamakisana ndi nthawi nkhani inaso imene achinyamata khala kukambapo ndi youth center yakumzuzu boma limanga liti youth center yakumzuzu onalapo anthu kumene kumpana zionesero yes Wanda ndinene kunena kuti project ya Zuzu Youth Center imeneyi ili pa mtima pa boma limeneyi ineyo yakhalapo nthawi yoti ngakhale mtsogoleri wa dziko lino kundiyitana kunena kuti kodi mukutani pa nkhani ya Zuzu Youth Center chikuchitika nchani project imeneyi mosapyatira mmene timalowa ifeyo mboma tinayipeza kuti process ina itachitika kale yopeza contractor zoteroso koma ngati mwa kapezedwe ka ntchito mune zidangodango zambiri sindifuna ndifotokoze zonsezo ndi zimene zapangitsa kuti project imene ikhala ngati yachedwa koma panopa chimene amalawa afuna kumva ngakhale kunzuzu kumpoto konse kuti kodi chabwino mavuto ndi amene mukutani panopa chimene tikupanga ndichonena kuti mavuto onse amene tinawo pa project imeneyo ndikhoza kunena kuti mokutengera mwa tsiku la dzulo tathana nawo panopa tikupita chitsogolo ndipo tsogolo la project imeneyo kuti liyamba liti tikhala tikuwauza Malawi chifukwa tikakhalanso ngati ofesi kunena kuti komatu ndaleno tupenaso tumati mukateni imene mwatenemu kutakhala ngati mwandiyankha apa mwamango ndizembapo mapasa anthu chiyembekezo palibeso tathana nazo kenakatiyamba apapa palibeso zoti sokuzemba palibeso zoti kuzemba Wanda anthu amene amandidziwa ine Ulemu Msungama ndikakhala kuti ndifuna ndipange chinthu ndikatsimikizika ndi mapanga ndipo zimenezi mpite ku office kwanga akakuzani chimodzimodzi chimene ndionena pano ndichonena kuti ineyo sindingauza anthu kuti tiyamba chifukwa chaka chinochi chili ndi miyezi 9 yokha nkhani ya zachuma financial year ndiye pa chaka chimenechi ndrama zimene zayikidwa kumene kuboma laganizirapo ndithu kuti project imene ndiyofunika kwambiri kuli ndrama zoti nkwambia nkalero omwe sizinayikidwepo kuli ndrama 2 billion imeneyi tikapanda kuyigwiritsa ntchito pofikira March ndama imene idoti sigwiraso ntchito ndiye ndikanena kuti tiyamba ndithu munditsimikizire chifukwa ndi target ndi nthawi imene kuti tikapanda kufikapo project imene ndama zikhoza kubwerera ndefe sitirola ndama zibwerere ndama zimene zikupita ku Zuzu Youth Center ndipo tiyamangira Zuzu Youth Center ma designs ma drawings project imene alipo kale chabwino kuita chitsogolo tiyamba ndithu project imene asadandaule manena pa gulona labo anthu akutimva akutiona tizapeza mpata tizabweranso kwa basi tikuti tafika pati now nkhani ina ndi achinyamata mu ndale achinyamata ena amafuna tamayamba ndale koma amati akaona mwina zimene zimachitika ku ndaleku anthu a ndale kukhala ngati kuwayuza achinyamata azilembelembe kuzipenta ena iye akakhala kuti panthu afuna kukamenya anthu takhati kuwaona achinyamata kusokoneza misonkhano ya zandale komanso pena ochepa amene amakhulupirikawo
akakhala kuti athandiza ndi abwerano mabwana aja asankhidwa wayiwala ndithu kuimba foni iwe ndiwe ndani banja yaya mwatovuta atopempha ine kuti chibali cha nkhwangwa tizipanga bwanja achinyamata ndi ndale onalapo kuti zioneka kuti ndi mbali inayo kuti akhoza kutenga kugawo pofuna kutukula dziko lino ngati inuyo wanda ndi nene choncho kunena kuti tanena kale kuti tsogolo la dziko la Malawi lino lili mwa achinyamata mwina mzaka zambiri akhati kuimba nyimbo kumanena kuti haya achinyamata ndilatsogolera mawa ziwezo zimakambira pafupi koma ndikuwuzeni kuti panopa ndizoona ndithu ndisanafike kusepo chitsanzo cha achinyamata mundale ndine ndili pano ine mene ndimamba ndale zimene zinezochitika kale kuti anthu amazipenta amatere kumene sinakhulupirire nkhani yozipenta ndinayamba ndale ndili wachichepere mmene ndimakati ndiuyimira ngati MP ngakhale kwathu ku 23 anthu angati kamwana ndemeneyo 2013 ndi zaka 20 chakuti kamwana ndipo ina amandichepetsa kumene kumandichepsa kuti ayi sungazikwanitse pena ndinene pano kunena kuti ndi mmene aine akefa achinyamata tikuzitengera tazitchipitsa kwambiri mwina kumtengo wa tomato ndicholinga kuti tingopeza kukena kake kuyiwala kuti tsogololi tanyamula ndife chifukwa anthu aja mukatika pa mpando tizikapanga zisankho zimene zikukhudzeni inuyo achinyamatano ndiye mkapanga chibwana ndiye kuti tsogolo lati simunayiganizire ndi chifukwa chake pepa ndizinena mubwereza mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Makafe Chakwera asanakhale ngakhale mtsogoleri wa dziko lino ananeneratu kuwauza achinyamata kuchipani kumala Congress Party kuti sindikufuna ndi mmodzi yemwe uzipenta tikufuna achinyamata mutenge gawo lokoza tsogolo lanu lomwe chifukwa Malawi kuti akhale ndi wokomera aliyense wankaka ndi uchi uja timakhala tikumulalikira uja zilengera kunena kuti inu ndi ine tikuyankhula zofanana ndiye ngati uli wachinyamata ngati sukudziwa cholinga chako ndiye kuti upha tsogolo lako lomwe ndi chifukwa chake ife sitimakhulupirira kuti achinyamata azizipenta timakhulupirira kuti achinyamata akhozotenga nawo mbali zabwino zokoza dziko lino mu nthawi yoyamba panopa ngakhale mu cabinet imene yatonse muli achinyamata ambiri chabwino onapo Vera Katula onapo Timothy Tambo onapo Chimwendo onapo Kanyaso onapo Kambauwa osewa ndi achinyamata ngati mwaonetsetsa akina Roy Kachale Sosten Gwengwe ina amene munthawi yoyamba muthakuona kusonyeza kuti ngakhale boma limeneli achakwera akuwakhulupirira kuti achinyamata akhozotenga gawo pa nkhani ya utsogoleri kapena ndale kunena kuti dziko lino liyende mmene liyenera kukhalira chabwino poti unduna wanu uli mbali ziwiri uli ndi mbali ya achinyamata ndi zamasewero inuyo mumati mukakhala ngati nduna ya achinyamata mu chaka chimenechi kumbali ya achinyamataku chimene mumati mukagona mana kuti yes I think anthu akazabwera azaziwa kuti Ulemu Msungama was here zimene tinkalemba ku secondary school primary school zija kuti andaziwa kuti udalipo iweyo pamene popo Ulemu Msungama was here 1 year imeneyi mumati mukatena mumati well done mwapanga chani kumbali ya achinyamata mosadaya nthawi ndinene kuti ndi zambiri zimene tapanga kathawi kochepa number 1 ndinene pano kunena kuti mu nthawi yoyamba tikumanga ija Griffin Sayenda Sports Complex imene mtsogoleri wa dziko lino anapita kukatsegulira contractor nkuyambapo ndinena pano ikuthamangira ndithu pa 40% so izo project ikuthamanga tikamafika chaka cha mawa cha August mwikhala yonse yatheratu ndiye kuti ndi project yoyamba mu dziko lino kukhala nayo ngati indoor sports complex Griffin Sayenda. Number 2 tili ndi aquatic complex imene atchuka kwambiri ngati swimming pool imene ijaso tigwiritsanso ntchito so chaka cha mawa so yambogwira ntchito chaka cha mawa tunena pano contractor ali pa site ndotozi hiye uchato ndi amene tikunena pamene ndiyeni matinteronso kunena kuti sports policy inu mukudziwa kunena kuti ngati imene ulili unduna wanga timakhala ndithu ndi ma policies ngati apapa tikakamba zamasewera pamakhala sports policy imene amakhala ngati kamuniuni kapena kuti manyobuku kuti nkhani zamasewera tiziyendetsa bwanji ndiunena pano ali pakalikiliki ndithu kuyigwiragwira polisi imene kuti ichitike tunena pano ndi polisi yoti inagwiridwa kalekale mwina ulo zaka 10 zadutsa ndi munthu aona kuti nkhani ya zamasewero ikhozokhala ngati tili mbuyo kwambiri chifukwa choti poliseyo njakale kwambiri
pamene ndikamba za police epo ndoti ndikuyambanso za youth police. Wanda ambiri akulira achinyamata panowa kulira kumene akulira kuti tikamamvetsa akulira chifukwa chonena kuti ngakhale police ndiyo tidonedwa kalekale. Malamulo ake amenera kunena kuti police imakhala ndi time frame ya zaka 5. Kutanthauza kuti pa zaka 5 zikadutsa pamakhala pachitika zinthu zambiri zimene mukhoza kuphatikizamo mukhoza kuonjezeramo kunena kuti police iziyankhulana ndi anyamataja mavuto amene akumana nawo ndi kunena kuti akhoza kupita bwanji kutsogolo pa nkhani ya kutukula moyo wawo achinyamata. Imeneyinso ndithu ndi manyobuku ya achinyamata machitidwe awo onse ntchito zimene tikamba zoti zokhudzana ndi youth development. Ndiye policy imene ndinena pano tayigwiragwira. Ine chibwene ku office inapita tinawuzona kuti tikuyenera kuti tiyambepo ma consultations. Tapanga ma consultations onse takafikira ma stakeholders osiyanasiyana mabungwe osiyanasiyana kuti ayang'ane ngakhala inyamata ine yake atayigwirako kuti afuna itaoneka mwantundu wanji. Kose kumene apitako yayenda kozata ndi wathu wagwira ntchito yabwino kwambiri. Panopa ndikhoza kunena kumaziguguda pa mtima kunena kuti policy imeneyi dzuloli titayitumiza ku OPC yabwerakonso kuti tione zina zimene akuti tilongosole. Tikamamaliza zimene zizi mkudula kwa zonse mwezi wa mawa zonse zikaenda bwino zivute bwanji tikuyenera kuti tipange lonji. Ndiye mutha kuona kuti policy imene inagwiridwa mwina 2013 panopa tikhala nayo mnthawi imeneyo kungokhala ndi policy kokhako ndikuona ngati chimenechi ndi chokwanira kunena kuti tikhoza kulemba kuti was here. Komatu pachati ndi vuto limene lilo utati timalemba bwino zinthu ena mpana mabwino mazabwireka zolemba zathuzi komano implementation onalabo. Nkhani yake ndi imeneyo ndifake tunena kuti Wanda ine ndabwera ku office china chimene naona ngati panai chofoka pang'ono ndiyonena kuti ndafunsa kuti kodi za policy zili pati zinkoneka ngati tili patsogolo kwambiri tapanga kale ma consultation ndachita kale ndiye ndinafunsa kuti ndachinyamata ngati aini yake a policy imeneyi amene ayikapo maganizo awo pa policy imeneyi zimaoneka kunena kuti zinangogwiridwa kwa anthu akuluakulu mu office then anoti ayi imeneyi tikuyenera tibwezeso ipite kwa nyamara ine yake ndugwizana ndi mawu amene kunena kuti chimakhala chibuku yongoongola mapetake sichiyankhulaso kwa ine yake nyamatawo kumeneyo ndayisetsa kunena kuti ayinyamara ine yake atengepo gawo po igwira policy imeneyi ndiunena pano mwezi wa mawa imene tikhaye tikupanga lonchi yori nacho inakhala 2013 moti ngene kupangidwa ndoti 2018 yadusa pano 2021 padusa zaka zambiri 2021 sakudutsa mwezi wa mawa tiyesetsa tipange launch national youth policy. Komanso Wanda ndifuna ndikuze chinthu chimodzi imene pachizungu likhoza kuti game changer ndi national youth service. National youth service panopa ngati nduna wanga tili busy pakalikiliki kuti tikhazikitse national youth service imeneyi muli zinthu ngati zimenezo kale jankachuka ngati kina yufuiki tikuyang'ana zonsezo komanso sitikungang'ana mbali imene ya activities okha tikuyang'ananso legal framework kodi ikhale mwantundu wanji zonsezo panopa tili paja pa level paja ponena kuti tangotsala pang'ono kunena kuti tikhazikitse moti tikangokhazikitsa Wanda muona kuli ma mega farms kumalayi kuno amene analipo kala nkagwira ntchito ambaso kugwira ntchito ayinyamata akhala ali pakalikiliki muzintchito zosiyanasiyana zimene anyamata ambiri ngakhale m'mamidzi apeza zochita ndi national youth service. Ichichi ndi chimene chinalinso pa mtima kwambiri pa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Makafe chakwera kunena kuti akhala kuchifotokoza mu kampeni yawo kunena kuti chimenechi ndidzaonetsetsa kuti ndidzapange ine ndifuna ndikuwuzeni panopa unduna wanga mwezi wa mawawu chimenechichi tikhale ndithu tikupanga launch kunena kuti tachikhazisa yonjo. Wanda ma project ndosayamba taona nimene kulili ujeni Kamuzu Institute Kamuzu Stadium inu izagwikaye Kamuzu Institute jana manena ijabaje kumene kuja ndi swimming pool kuja kumene kuja ndi sports village. Yes. Ikhala sports village meja ndi kukhala china chili chose chokhuzana za masewera ilamba ndi project yoyamba jabe koma ndikanena za Kamuzu Stadium mumbiri ya dziko lino sitingakambe nkhani za masewera osachula Kamuzu Stadium. Kamuzu Stadium ja maplani athu ndionena kuti manager tigumule timange stadium ya nyuwa mene monekera bingu ija bakhale mene bajijiri bebe bakhale Kamuzu Stadium ndoto lo town ijezi kungola kwambiri izizi tichita ndithu
ndipo anthu Msungama kamaza suntha zanoti uziye zimene ziwachita chifukwa imeneyi yakamuzu stadium anthu amakhulupirira kuti Malawi kupingu chasichita bwino yapa tinazo zikhulupiriro zathu zikhulupiriro ya sakabe zimenezo ndithu ineyo Wanda ndimatinditero ndithu kuti zimene za Malawi atsimikizike ndithu mwina paja ndimakamba za National Youth Service paja taphunzira konso kugana anzathu mene akuchitira kugana fa umabera pena pake pamene achita bwino mukapita kugana National Youth Service yawo siyamasewera ndiye ifeyo tayisetsa kutengerapo zimene kugana amene akuchitira president wa dziko lino anatilola kunena kuti taphunzirani kwa anzanu amene akuchita bwino kwambiri ndiye pali kwambiri koma tinatenga kugana ndipo kumene kuko zimene aphunzira kugana kokhako tikazipanga implement kumalawi kuno amalawi adzanena okhaza simba lokoma kuna kuti nako zinthu zikuyenda chabwino ndinene choncho kunena kuti Wanda mbalo wanga uli apa tunena pano ma technical colleges amene akuphunzitsa anyamata ntchito za manja zimene ngakhale mtsogolo wa dziko lino wakhala kunena mobwereza kuti tikamanena za ntchito sitikamba zoti munthu alembedwe ntchito Capitol Hill chifukwa Capitol Hill kuja olata chotsa wina aliyese ntchito ka kumene kuja ka civil service yonse kati anthu about 250,000 olata chotsa onse nkwachotsa kawiriso nkwachotsa katatu 1 million chasikwana koma ngati ya technicals amene tikumanga kale ngati ma technical follow kuna Minjiwa that is ku Palombe tikumanga ina kujeni ku Neno tikumanga so ku Kalonga kumene kuja kuli miyala ya mtengo wake imene anyamata ziphunzira ma precious minerals ali kumene kuja ku Kalonga tikuaphunzitsa zimene zijazoti nkota mbandira ma technical amene ajawa tikangomaliza mwezi wa mawa intake imene kubwera kapena amene akhale akukaphunzira tsopanowa nambala jengati anthu anali amaphunzira 200 apeza kuti aphunzira anthu 600 ndiye tikatero tikhalanso tikupitanso ma districts ena tikamapatiriza menepo zikamatha zaka zitatu ndikuuzani zimene makamba za 1 million jobs ikuchepa national service yokha 1 million jobs yachepa komatu mwezi wa mawa tumaliza zinthu zambiri tonapo mwezi wa mawa losaba ngono mwezi wa mawa tikuti muona National Youth Service tiyambe ndithu monga tanena mujoti tiyambo kambapo za ulimi ma mega farms tinawo kodi ife uchedwa pati kunayo kuti ma mega farms tinawo chifukwa pena pake Wanda chimene chimativuta kwambiri njoti timafuna tipange document yoti ikongole kwambiri ifike pa jamoti yokuta zero pateni pamene ifeyo zina zitizipita pa ground tikamakala kuitsa tizikaphunzira so pati pomwepo ndiye tizikakoza zinthu tikatetu kulumbi kodi ndi chani tupanga zakuza kodi mutso zoti ma mega farms amene tunena pano kuti agwitse ntchito bwino zomwezi tomato yemweyi kandi kandi manachesi kandi nthochi kumulanje kuja amalima kwambiri nthochi kandi chani zonse zijati malima kuno zija ma green pepper omwewo kwapitisa zinthu zimene zingati ku Dubai kupeza nsika ku Dubai ni ndalama zabiri mipunga ati omweyo kupanga misika ikulu koma ife ndi ma mega farms nakakonda apa mukunena kuti tizipita pa ground nkumakapanga kati zikalephera mukanauza even anzano enaso chifukwa tumachedona ine pene popo ndinene kuti mundilole ndiyankhule ngati nduna ya zanyamata komanso masewera ineyo ngati ndili mu office imene sindilola ndipo ndiyesetsa kunena kuti anyamata ifa ine Rwanda mwina anthu sakudziwa ine naphunzira skulu yanga movutika kwambiri ine nakhalako pasi pa mtengo kumaweruka chifukwa choti kugwa mvula ngomona ngati kuti taweruka chifukwa choti zili bwino taweruka mamawa lero koma kuyola kunena kuti leloli ndi kuti skulu sinaphunzire ndiye kwa munthu amene akhoza kumvetsa zimene unena panozo akhozanso kumvetsa kwake kufunika kwake kwa kumanganso ma schools ngati amene tunena ma technical schools kuti akapeze luso labwino la ntchito zamanja chifukwa sali yesa amene apite kuchango zimene zoti ziunikirana sali yesa amene apite ku polytechnic ena ngochepekedwa ndithu sakafikiranso mmene ena angathe kukafikira koma ameneyo amene aliyese timfikire mu level yake ntchito zamanja zomwezi ena amapanga ndalama kwambiri kuposa munthu amene ali mu office ndiye ife tifatonetsetse taziona maiko anzathu amene amachitira ineyo business namba ndili wang'ono ndiye ndili ngatiso chitsanzo so zimene zitipanga tionetsetsa kuti pa ground zimene zikuyenda mukuonera Times exclusive imene ndikucheza ndi Honorable Ulemu Msungama amene ndi nduna yoona za chinyamata ndi za masewero ndipo amene wanso ndi phungu wa nyumba ya malamulo ya Lilongwe City South East
Programu imeneyi imakufikani ndi thandizo lochokera ku Rainbow Paints. Khalani pompo. How often do you wash your favorite clothes? 52 times a year? How long do you wear them before they fade away? 3, 4 years? Imagine a paint with washability capabilities of up to 10,000 scrubs during its life. Imagine a paint that maintains its luster for over 7 years. Imagine a paint with a velvet finish and water resistance. Stop imagining, because Rainbow Acrylic Sheen does it all and beyond. An all-time hero for interior and exterior finishing that brings smiles to thousands of families and contractors. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Welcome back. You're watching Times exclusive on Times Television, TTV, Times 360 Malawi. That's our Facebook page, but the program is also live on your radio, Times Radio. My guest in today's edition of the program is Honorable Ulemu Msungama, who is the Minister of Sports and Youth, but he's also a Member of Parliament for Lilongwe City Southeast. Welcome back, Honorable. Dead made manene amucha kulipoti unduna wanu uli mbali ziwiri kwa Chinyamata kumanso za masewero. Pano tufuna tilowe ku za masewero kuti kumene kusonde nkhani zilipo zambiri. Kodi mapolisi anu oti tipitise masewero patsogolo ngotani? Tikamakamba za masewero sitikukamba za mpira. Chifukwa mpira undali samangokamba mpira koma timatipena tikaona timazaona kuti netball imashayina atuposa Flames. Ndamena matika pa mapu koma mazadaba kuti netball kanga timazango yankhula mongodusamo koma mpira komanso ma minority sports kuli zotani kumene koko zimene mwakonza kuti kumasewero ku tizoona kusenda anthu fetu zimangovuta unapo koma masewero timakonda maka Flames ikaluza imene jai imativesa kuwawa bwachi muone kawini kana chitika usati kawini chiwini chachitika ku South Africa chichachi anthu mpaka na ma headlines litu. Yes. Tikutani kuti tikule masewero mziko muno. Yeah. Wanda ndinene choncho kuti unduna wanga ukuyang'ana za masewero komanso achinyamata. Za achinyamata takambako pang'ono pose. Ndi zambiri zimene akakamba mwina sonse nazigunde. Nkhani ya za masewero. Ineyo ngati mukumbuka bwinobwino nditango usankhidwa khala nduna ya masewero komanso achinyamata. Ndinanena momveka bwino kunena kuti unduna wanga si wa masewero ampira wa miyendo. Chifukwa kumbuyo kukakhala vuto kwambiri lonena kuti masewero tikamakamba nkhani ya masewero ku Malawi amangokhala masewero ampira wa miyendo. Ineyo masewero ampira wa miyendo ndimakonda kwambiri. Koma tikakamba za masewero si mpira wa miyendo okha. Kuli zimene munena zija netball, kuli basketball, kuli volleyball. Inu mudziwa zoti ku Malawi kuno kuli rugby ilipo. Yes, kuli ulendo timu ya Malawi ndi timu ya kwa wangana participate. Yes. Kuli cricket ku Malawi kuno. Ambiri mwina mu nthawi yoyamba tindachi nyamata ambiri Malawi amene akusewera cricket. Tili ndi hockey kuno. Posekeda apa tinakhazikitsa bwalo lija la masewera a hockey pa stadium. Tini masewera osiyana komanso china chimene ndimafuna ndikonzepo Wanda ndichonena kuti pali wedi imene makonda kunayo kuti minority sport. Inemene sinimagwiza nayo weni. Chifukwa tikamati masewera ocheperako mwina masewera jama khozo khala ndi ocheperako ndi mmene aina yake nomukuapangira kwanuko ndingopeka zamachitsanzo kodi masewera a golf ku America ndi ang'ono koma wina akhozomana ngati kuti golf ndi masewera ang'ono kwambiri. Cricket, hockey ndi masewera akuluakulu koma kuti chidwi chathu tachipereka mtundu wanji. Ndiye ngati boma tikuonetsetsa kuna kuti zipange balance. Masewera sangokhala amodzi. Masewera ndi wonse. Masewera ngakhale draft ija Malawi ili machuka kwambiri ngakhale ifa ya draft. Chess. Yes. Posekedwa pate ndi mu nthawi yoyamba dziko la Malawi. Tapanga host African Individual Championship. Yes. Ya chess. Yachitika ku Malawi kuno. Pakatikati pa china mfuli mbwiti cha COVID. Zachitika ku Malawi kuno. Osati zokhazo Wanda mu nthawi yoyamba mdziko la Malawi sizinachitikepo. 2022
tikhala ndi masewera aja African Union Sports Council Regional 520 Games amene tikachitira ku Lilongwe ndifakire ndi ma project ena aja ku Lilongwe kuja tifusa tikupita konko ndiye muona kunena kuti masewera amene akasewedwe kumene kujako kuli masewera okwanira mwina 12 mu nthawi yoyamba Malawi masewera onsewo tikapanga nawo palibe sozoti alendo abwera ife tipanga hosi kumapikisana zina kosa apanga nawo ayi tipanga mosi tikakhalamo kuliwonse kandi kusambira kandi kutani zonsezo tikapanga chabwino poti nkhani mwayikhuza kale nkhani ina imene matuluka kumene kukunde kosambirako uku kumene tikuti sopano Kamuzu Institute Sports Village kuli malingaliro kuti mumangeko swimming pool ija tikuti aquatic complex yes swimming pool imene anthu ambiri adakhala kuyikambirana itatchulidwa mtengo kuti khangati 2 billion tofuna timange swimming pool ndi anthu amati kodi guys Malawi zona mavuto athu omwe tili nawo nziko munowa matama ake amtundu anja amene wamafuna manga swimming pool ya 2 billion anthu tikulephera ndithu kugula mankhwala muzipatala ka even kumanga zipatala kodi project ya swimming pool ikuti bwanji honorable minister poyambirira mwina tipepese ku mtundu wa Malawi kunena kuti project imene matuluka mu news inatuluka ngati kuti swimming pool iyi si swimming pool iyi ndi aquatic complex kuli zambiri kati zapo swimming pool imeneyo swimming pool ndi imodzi chabe mwakemiri imenepo kuli multipurpose hall kumene kuzichitika ma games ambiri ngati imenepo kuti ndi swimming pool yokhala mchinyumba ija ndi yapanja kapena ndi ya indoor imeneyi ndithu ndi yapanja chabwino ndi yapanja ndi yayikulu kwambiri pamakhala imodzi imene amapangira training ndi pamakhala ina imene amapangira mpikisanoyo ku Malawi kunoko mwina ku Africa kose kuno tikazungulira kose kuti ndife roka amene tilibe masewera amenewo ndiye ndingobenthulako pang'ono menepo mukayang'ana Malawi 2063 zina zimene kufotokoza bwino nkhani za ngati dziko kuti tipite kutsogolo kuti tikamfikire Malawi 2063 ena ma project amene akufuna kuti achitike ndawo amene kuti international sports infrastructure masewera onena kuti amachitika kwina kulikonse odziwika kwina kulikonse kuti anthu akhoza kupanga nawo masewera ndi kuchita bwino ndiye tikanena pamene popo chimene ndikunena ndichonena kuti masewera awa amene tunena ngati osambirawa ku Malawi kunoko mwina ena akhoza kuwanyoza kwambiri koma ndi masewera apamwamba kwambiri komanso anthu amapeza ndalama kwambiri komanso ndinene pano kwa amene akhoza kutimvetsa pa program imeneyi dziko la Malawi pafupifupi 1/3 ya dziko limeneli ndi madzi tikachokera ku Kalonga tikupita ku Likoma ku Nkhatabe ku Nkhotakota Salima ku Mangochi inu kungotchula madera amene tchulawo osatchula mitsinje peti nayo kati muli anthu odziwa kusambira osati masewera odziwa kusambira aja timapita ine napita ku Olympics ndakaona anthu odziwa kusambira kumene kuchako amene taona kumene kuchako kuli kumalawi kuno kuli odziwa kusambira kuposa amene takaona kumene kuchako koma apanga nawo bwanji mpikisano ngati umene uchawo pamene malo pangira ziwezo zokulibe malo amene masewera amene akhoza kuyika dziko la Malawi pamapo kwambiri mwinanso kuposa masewera amene timakakamula kwambiri mdziko anyamata amasambira mmangochimo musalimamo amasambira kubisala katulukira afuna ajoine nawo achinyamata mwinanso mudzi kwanuso ngati kuli zosambira ife kumudzi kwathu ndi mpepere mwa madzi amasambira amalo amasambira anyamata mukuti tiyathandiza kuti azitha kuchita nawo mpikisano mmene tikhala ndi ma swimming galas ndipo tipanga dziko lonse la Malawi lonera kuti anthu aziphunzitsidwa ineyo ndakakumana ndi president wa FINA ndi amene amayang'anira nkhani za zosambira munga mujatichitira football timati FIFA uku amati FINA chabwino ndinakumana naye president wa kumene ndipo ananditsimikizira kunena kuti project imene mukamba kumene tikuthandizana chabwino now pamene popo mukamayifotokoza chonje kumveka ndi project yabwino mungafune kuyankha chani anthu amene akunena kuti tingamatenge 2 billion ati matama kumamangira swimming pool pamene tini mavuto ambirimbiri mankhwala zipatala inuyo munthu amene akuyankhulani choncho ngati minister of youth and sports mungafune kumuyankha bwanji wanda funso limeneli ndikalimva limandiseketsa kwambiri chifukwa chonena kuti inu muone maunduna amene tinawo mdziko la Malawi kuli unduna wa zachipatala wa health kuli unduna wa zamalimidwe agriculture kuli unduna wa zamisewu road transport
ndinaona anthu pa Facebook akulemba anthu akunyoza anthu akumayimba foni kunyoza kutukwana kuna kuti koma zona moti ndrama munakatenga zimenezi zindi ukagulira mankhwala ndrama zimene munakatenga ndikukozera nsewu ndrama zimene mukapangira mufuna mukapangire za masewero mufuna mutanthauze chani kumene kundoti boma liuganiza ndinene chonchi pano kunena kuti unduna wanga ulozera vuta zitatani ku parliament likamapanga allocate ndrama vote by vote vote imene ili ku youth sizingatheke kukakoza zanse ndiye kuti ngakhala amene amapanga audit ndi mlandu imeneyo kuti ndrama zazibereka kuti nzakunduna kwanu Ndrama mwamva chisoni kuti khanga kanzanga kuchipata zikwavuta ndagaleko ka 2 billion apo sizimayenda choncho olozerati zikhale choncho ndoti pagwene khadi ngosolo lapadera koma nduna waza chinyamata ndi masewero upanga za chinyamata ndi masewero inu sudi ndo anomanga zipatala ife sizikhuza zimene inu simumanga zipatala ife olomise usitingamange even chipatala sitingamange inu mumanga ma swimming pool ma stadium muruze za ma stadium ma swimming pool tipanga zimenezo koma zoti tenge ndama za ku youth and sports ndeti kalowetse uku zimenezo zonse zingatheke now vuto lila limene umakhalapo swimming pool timanga tayimanga kenaka mwamba kumera ndere tayamba kweza mu mbewu ujeni somba asati mbewu somba muzo imene uli nachi bingo bingo stadium stadium chabwino chapamwamba koma panopa changosanduka chibwinjatu mukuti home ground tikumapita kumakasiwira kusafirika moti safika tangoti kana lero likuti basi mwatikwana ndikati siwira kuti kana tumalipira bwanji kuwapanga maintain ma facility waonabo akafu chabwino anabwera apo pana kuti game ya place imene apa koma FIFA tu anatikaniratu wanda ndiyankhepo chochi fa zimenezo nazionapo pakatipo zinabeba kwambiri pa Facebook poseba ma WhatsApp anthu kuyankhula kunena kuti koma tonani ku ground kwamera zimaudzu chocho kodi ndi uneko panga chani zambiri zinayankhulidwa ndinene poyambirira number 1 kunena kuti 1 ine ndikakhala office ntchito yanga ndi policy direction zoyendetsa zanga ndi zimenezo kuti tiuyendetsa bwanji unduna umenewo tikapita stadium kuliso management ya stadium moti ndikamva zinazi imakhala ngati ka wake up call kuti kukuchitika zotani sizingatheke pano kuti ndizinyamuka ndikumakaendera ma stadium kunena kuti kodi udzu wafika level yanji udzu wafika ofunika kuti uthire mankhwala andoti ntchito yanga indikulira kwambiri komanso pomwepo ndinene kunena kuti inu mukudziwa mwezi wa February, March, April ndikhulupirira kuti mpaka na May malo aja ngati bingu ananenera kuti ndi chipatala chothandizira mliri wa COVID palibe amene amaloledwa kugwira ntchito ene nthawi imene ndikunena ine nthawi ya mvula kodi mvula ikuthirira udzu samere nde udzu amera tsopano anduna apanga chani zimene zizikafusa kunduna kuti zilanda ministry ndi zimene ndikunena zonena kuti amalawi aliwonse anakabwerera pambuyo ndikuzakumbukira zimene zinachitika chifukwa malawi aja palibe amene amagwiritsa ntchito amagwiritsidwa ntchito ndi anzathu a Ministry of Health tinapereka kunoti agwitse ngati ntchito ngati chipatala chifukwa chani muliri unafika pena pake posauzana ponena kuti pafupifupi tsiku lilonse anthu amapita kwambiri ku Central Hospital kuti zipatala zimachepa pamafunika papezeke malo ena ake akulu oti athe kuwasunga anthu ndiye pa nkhani ya umoyo umene akubwera ndi thupa number 1 pachifukwa ichi ngati boma tinakhala pansi kuti malawi agwitse ntchito ngati chipatala cha COVID pachifukwa ichi palibe aliyense amene amagwira ntchito stadium kumene akuloledwa sonyezo kuti ngakhale ochecha sangapite kugwira ntchito sono udzu wamera anthu akunyoza nduna kodi zakhala bwanji pamenepopo ndifotokozepo so kunena kuti panopa tunena pano mafunsa nkhani za kafu stadium yathu ili bwino kwambiri ndipo mukayerekeza ndi ma stadium ena amene kuwaona kunjako bingu ili bwino kwambiri mosanamizana zina zimene analoza akafu ndi zinthu zonena kuti olwene ninazipeza zimafunika ndithu tipeze ndalama zochulukirapo kuti tikoze ngati tunnel imene amadutsa pa maplayer pamene kuti pazichikidwa chochinga chicha zinthu ngati zimenezo kuyambira nkalero omwe kuti alibe stadium ije nakazikizidwa zimenezo kuna alibe mongopeka chitsanzo muli zinthu zimenezo ngati massage beds zinazo mukaziphatikiza zinthu zija zochuluka kwambiri stadium ije amene ankaimanga anzathu machina anapanga design yonena kuti ngakhale mvula amatisi ngamafikire ku mipando kuja ku VIP ndi anamanga mipando ija anayika ndithu yabwino kwambiri yasalu zabwino sonyezo kuti ukundi ku VIP mvula yoleta panga mwanthu ndo achisingafika pere kuja koma mvula inapeza kuti yabwera ikufikira kuti ndi mipando ija yatha pakwenera kuti tisinthe zonsezi kuti tichite sindama zake zazing'ono ndi ndalama zochulukirapo
koma nkhani ndiyoti amalawi ambiri amene amafuna atadziwa ndiyonena kuti kodi chinthu chija momwe tichizupangira ndalama chikukhala ngati chikudya ndalama vuto ndi chani vuto imene lipo kale koma sikamba zakalezo panopa tili ndithu pakalikiliki kunena kuti tipeze makampani kapena tipange outsource management ya stadium chimodzimodzi akhala ukamba mbuyo monse kuti boma limakakamira kumafuna mayendesa zinthu mwina capacity palibe bwinobwino ndezi mukunena apapasi ndi ganizo limene lipo pano kuti muchite outsource imene tipanga outsource kunena kuti amene azipanga manage stadium ija chizitipangira ndalama chabwino komanso ngakhale aquatic complex tikupanga pano tipanganso outsource kunena kuti chizipanga kuti chizitipangira ndalama pano pandunena pano pa bingu paja mwachitsanzo amalawi ndifuna adziwe ichi pa mwezi uliwonse mwezi ukamata mabilo amadzi amafika pene paja 5 million ndine ineyo amene ndinapanga kuthekera kukumana ndi makampani ena ngati VCD anyamata awo ndi amalawi anatithandiza nkunena kuti pamene paja tikhoza kubowolapo zitsime zamakono zothandizidwa ndi solar system madzi azipopedwa azipita mu thanki akachoka kumene kuja azibwerera azikatuka mapaipi mwange muja ground chizithiridwa ndiye kuti bilu imene tikhoza malipira kuno ikhale madzi akumwa ndi ena ake kuti tikhoza kuwafuna kuti awadi ndapambuli koma ambiri amene timathira kwambiri azichokera pa ground panopa ndunena pano bilu mwine matha kukhala isiku anaso 1 million so izoti pali kusintha chabwino mavuto ena honorable minister ndokuti munthu mmodzi wakathamanga kumpikisano ndamamperekeza anthu 20 umakhala bwanji mamoti titenge ndalama za ma-officials amene akupanga escort 1 athlete 2 kuti tizipangano invest imene mujamu does it make sense chisanzo ma Olympic games aku Japan anthu tutuwiri kuperekeza kuti kodi izokhala bwanji timaganiza bwanji Malawi wanda ndinene choncho inero ndinali ku Japan ndinakafika ku Olympics ndipo zina zimene anthu amangolemba pa masamba anchezo sizoona yayi choti mudziwe ndiyonena kuti trip ngati pena napita ku Japan tinapita anthu 8 ena amene anachoka penepo ndi a Malawi Olympics Committee zivute zitani simungapita ulendo umene opanda amenewo onapo Jabi Muhango ndi anthu awo ndiyesa ndithu awiri ndapita kale ndo tatatu penepo ine ngati nduna mmene ndimapita umeneko chidwi changa sichinayi kupita kuti ndikaonera masewera kwambiri inde masewera ndakaonera koma chidwi changa chombiri chinayi kukapanga ma meeting amene akhoza kupindulira dziko la Malawi kuti Malawi apite pena pa nkhani ya zamasewera ndikhoza kutsimikizira ndi chipitireni kumene kuja ndangopanga nawo atendi mwambo otsegulira umene Olympics umene amatsegulira tsiku la yonitse kuti kutsegulira masewera amenewo ndimene napanga ine atendi kwina koseko ndakhala ndikumana ndi president uja ndanena uja wafina nakumana ndi Olympics ndimene kumana ndi president wawo Thomas Bach kumana ndi general secretary amene tinacheza nawo anatita naso kuti tikakheni nthawi yoti tikambirane bwinobwino tipeze nthawi kati tipite ku Germany kandi kuti tikakambirane bwinobwino komanso osatipo khapo ndinakumana ndi nduna ya zamasewera unduna wanga umwewo science and technology kumene kuja nakumana nawo kuti tipathandizana bwanji pa nkhani ya zamasewera ngakhale za chinyamata zonsezo zili mu ndondomeko yake kuti zikuyenda ndinakumana ndi mayor wa Water City chabwino amene so afuna kuti thandiza so popanga pothandizira masite zathu kuti akhale apamwamba pa nkhani ya sanitation ndizi zake zonsezi nakachita kumene kuja moti ndapanga ma meeting pafupifupi 10 yes so honorable minister I wasn't accusing you yeah ndimangonena kuti koma ndingonena kunena kuti anthu ena amene amapita kumene kujako mwachitsanzo kodi munthu amene apita ukapanga zothamanga koji wake asapite koji wake akuyenera kupita ndipo under normal circumstances athlete nani aliyense amene kuti apite ndi anthu angapo pamakhala wa nutritionist pakhale doctor pakhale trainer pakhale manager amakhalapo kagulu koma ife kumalawi kuno sitinapangenso zonsezo ya tinapitanso anthu ochepa kwambiri ndi anthu ena akamati ayi makuti izizi ndithu ndi ndondomeko yake ine napita ukapanga zanga zimene ndakapanga ineyo sana kakapanga Muhango kapena Kaputa sana kakapanga wina aliyense ngakhale osewera amene sana kapanga ngakhale osewera sana kathoka panga mamili mwachidule anthu amene amaperekeza ma athletes athu aja amene akuti apite ndithu amene akuti apite sukuti ndi anthu kuti angofuna kuona Tokyo ana feso mwayi wapezeka mwene wanda wachita qualify ndikaone mwina chifukwa choti so mwina ifeyo nkhani ya zachuma imakhanga yativutirapo koma kupita amene kujako mmene amapitira anzathu panopa tunelo kuti Africa yatenga ma medals angati zomvetsa chisoni ndiye mukaona anthu amene anachoka ku Russia
anthu amene achoka ku America munthu mmodzi amene akapanga masewera anende anthu osewa dokotala ongoona zoti madyedwe ake ndotani chani kuti akachite bwino ndiye iweyo ukapikisane ndi munthu ngati ameneyi ndi zinthu zina zimene feyo ngati Africa tikukhalirana pasi ndimakambirana ndi nduna ya ku Ghana tikhale ndithu ndi mwambo wina wake tikhala ndi msonkhano mwezi ukubwera Oktoba imene tifuna tipange unena kuti tiunikire bwinobwino kuti chifukwa chani feyo tikulephera kuti tizikabwetsa ma medals pamene anzathu akutenga ma medals ndi zina mwa zimenezo ndi zimenezi ndiye tikungoyenera kukonzekera ngati tifuna tikolole pakuyenera kuti tudi tipange investment chabwino nthawi yathu ndiye kuchita ntchito koma pali nkhani zingapo mukuti sitingachoke pano tisanakambe ndi a Jeffrey agrezeda Jeffrey ndinu khangati munakokera ku court chigamulo chinapezeka kuti a Jeffrey alakwisa a Jeffrey adalira kugwira mwendo wanu ndikhululukireni sindimadziwa chimene chimachitika inu mukuti ine ndili munthu opemphera ndakukhululukirani mayi kodi chidachitika makamaka njani ndi a Jeffrey I think tikabwera kumbuyo program likanga topita kulalo kumapeto koma mudziwa kampeni anthu akamachita amatukwana kwambiri kunyoza ena amakhulupirira kuti akafike pampando amunyoze munthu uja amupangire bodza zinthu zoti sizoona ine ngati olemekezeka Geoffrey ndinacheza nawo kwapempha kuti kuti izizi muzisiye koma samamva ndipo nawo zoti mukapitisa ndizapita ku court ndipo amachita ngati akuchallenge kenako zikupitirira ifa makamba zinthu zazikulu zoopsa kwambiri Msungama anagwirira msweni wake zinthu zosatheka ulibeko ndiye zinthu ngazimene zinatipanga affect ngati family komanso ngakhale constituency kwanga anthu ena amadabota akudadagwirirani kuti zidakhala bwanji ndiye poti amati milandu ili ku court nanga milandu tikakhala ku court makhala manambala ndiye titakafufuza peza kuti court kulebe mlandu kungodula nkhani yonseyi ndimene munamvera muja kuti olemekezeka agrezeda Jeffrey kupepesa kulira ndithu kusonyeza kuti kusweka mtima kuti munthu ndinalakwa ndipo adapepesa kwambiri akulira ena amandifunsa ifo chano wakhululuka njani ndimafana ndene pano kuti mukamandiona ine ngati Ulemu Msungama I'm born again and I'm a product of forgiveness ndili pano pa ifo Kristo anandikhululukira ndiye ineyo ndine ndani kuti ndimangebe mkwiyo nganga usankhululukira munthu ndifake napanga chisankho chonena kuti poti mwalira mwapepesa mwina mukhozo pepesa sokundu ndo Malawi chifukwa khanga anthu amene akudandaulani ndochuluka kwambiri koma kwa ine ndakhululuka anapota andipatse zindrama zochuluka kwambiri koma ineyo nanena kuti ngati angathe kupanga zinazo zimene ma court charges iwo atha kupanga zimenezo chabwino ndithu now ku constituency uko Lilongwe City South East area 23 Nsewu anthu akuti munangonama atu Nsewu ndikonza ona kumajo anthu andale munayi munthu wabwino bwino inu makuziwani angojoina ndale anda 23 tu akufuna atakugendani atakugendani what is Nsewu 23 ukuvuta basi wanda ndinene chocho mwachidule Nsewu 23 ineyo ndapita ku parliament chimene nanena ndionena kuti Nsewu 23 uyenera kuti tiumangeso khale wanyuwani nduna ya zomangamanga nthawimeneyo ananena kuti iyayi Nsewu umene uja tikufunira kuti timate zigamba nanena kuti iyayi Nsewu 23 somata zigamba Nsewu 23 uyenera kumanga wanyuwani panali kutsutsana ndithu mkusintha kwa boma abwera tonse akhala nthawi bwanji panopa ndi chaka iti project kuti iyambe ifike poti yafika kuti yatheka bwana muli apa si nkhani ya tsiku limodzi kapena masiku awiri ineneyo ndinathamanga chifukwa yoti ndimadziwa kuti ndalama anotsopano mu budget zilimo zoti Msewu umene upindule nawo kuthamangitsa kuti tayambanipo ni process imene ichitike Msewu umene uchitike munena ka Roads Authority ndinakafikako ineneyo CEO wa Roads Authority CEO wa Road Fund Administration CEO wa Lilongwe City Council natengapo kuti milandu pamunda timakambira pamunda tiyeni mukaone Nsewu 23 imene ukuonekera tikamane kuti zazigamba Nsewu nkumata zigamba mongodula nkhani iyo titagwirizana ananena kuti Msewu uja tuyambapo pofika ndithu kutha kwa mvula ikamafika May June itafika May ja ine nawo zaso anthu ndo Malawi anthu 23 nalemba ngake pa Facebook panga kuti ikamafika May June Nsewu umene utikhata yamba koma mene mafika nthawi imene jayo Nsewu uja sizinatheke fama process ena anayakutalikabe ngati PPDA asanamalize zawo pano padonena pano awanda ndi utsimikizireni komanso mtundu wa Malawi wonse kunena kuti Msewu wa 23
mawa tukamsiya contractor pansi background ndioni kamati wika mawa nsewa 23 pali kalikiliki kupanga se wanywana ndipo anthu 23 aona se wolimba kwambiri wangalande zake zabwino mukudziwa kuti boma limene sili kuphwekesa ndipo tipanga zimenezo akutiuza Msungama tonse tikumva akuti mawa akukayika contractor nsewa 23 tiona zima tractor zima grader ndomanena mubwereza kuti bwana kanthawi nkanyamata ino ndine tizabweraso pano uzaonekeraso pamaso pa Malawi kuti se wachitika onabo nthawi yatithera mawana kukhosa amene munasungira Malawi makamaka achinyamata komanso amene amakonda za masewero ndotani pamene tufika kumalechereche ya program yake. Ine ndapemphe achinyamata kunena kuti chonde musataye chikhulupiriro chanu pa ife boma limene lidabwera kuti likuthandizeni ndipo tichita china chilichonse chothekera kuti zinthu zitheke ndipo zinthuzo zikutheka. Achinyamata amene akudandaula mabizinesi awo ngati za ngongole za NIF mavuto amene mukumana nawo tibweretsereni tiuzenibe chifukwa mavuto amene mumatibweretsera timapititsanso ku NIF kuja kwa uzoti anyamata akulira umu ndi umu mujananena kale napitako kale. Ndiye ife cholinga chathu nchionetsetsa kunena kuti nkhani ya anthu amene sakugwira ntchito amene akungokhala namba limene tithane nayo tipeze anyamata ambiri amene akhale ndi zochita chifukwa akapeza zochita anyamatachi dziko ndiyo tilupita patsogolo ndiye kuti ngakhale ikonomi yathu ikhoza isintha ndithu. Ndiye mutsimikizike kunena kuti monga president wa dziko lino Dr. Lazarus Makafe Chakwera amakhala kunena ndithu mobwereza inenso ndikunena choncho kunena kuti ife anyamata sitikusiyana ifati kudzoti inuyo ndi tsogolo khala limene tili nalo mdziko lino la Malawi. Tikamakamba za Malawi 2063 sitingakambe za Malawi 2063 osantchula nyamata ndoti aini ake opindula kwambiri ndino anyamata faika ichi ife ngati nduna tiyesetsa nkhani za masewero monga mwamvera kale ndi zambiri zimene tikuchita malo manga maground zosiyana sitingakambe zonena kuti masewero apite patsogolo pamene mwina kuosera masewero kulibe tikuonetsetsa kuti dziko lonse la Malawi tikhudzepo tikuthandiza naso ndi unduna uja wa local government umene umang'anira masewero onse ama district. Ife tikuthandizani munjira iliyonse komanso ngati mwakumana ndi china chilichonse chovuta tifikireni ife ndofikirika tikuthandizani moteromo. Pempho langa lomaliza ndilonena kuti ichi chinachiona chifukwa nditapita kunja kuja ndinakamva anzathu azungu akudandaula kuti kodi zimakhala bwanji anthu ambiri zimene timalemba pa Facebook zimene timalemba ma WhatsApp zimene zindikuthekera kukoza dziko kapena kuononga dziko. So munthu ngati ukunyoza dziko lako mwina information yokwanira ulibe ndikukhala patsogolo kunyoza momwe tifufuze zimene zimadika pa chiopsezo komanso zimadipatsa vuto kwambiri ngati dziko. Ndipemphe kunena kuti chonde Malawi amene kuti timmange pasokera ino ndi ine timvane tigwizane chimodzi ngati palakwika tiye tipeze njira zoti tikhoze kuyankhulana kuti tipite kutsogolo Malawi timmange ndithu zomwe kwambiri. Honorable Ulemu Msungama nduna yoona za chinyamata ndi masewero komanso phungu wa nyumba ya malamulo Lilongwe City South East kutifikisa kumtsiriziro kwa program yathu ya lero ya Times Exclusive. Honorable ndathokoza sowanda zomwe kwambiri. Thank you. Malo mwa masponsors athu Rainbow Paints komanso amene amajambula ndi kuongolera zonse kuti zioneke komanso kumveka amene zikumvekera pamene pa David Maseya. Dzina langa ndine Wonder Msisia ndikuti mwakoma nonse pitirani kuonera ma program otsatira. Goodbye.